Психологий арнялан пӧлеклалтын. 17 гыч 22 октябрь марте Марий Элыште психологий арня эртен. Тудын кышкарыште тӱрлӧ квест, модыш, консультаций, урок, флешмоб-влак лийыныт. Психолог да тазалык шотышто эмганен вияҥше йоча-влакым куштышо ава-влак дене вашлиймаште мемнан съемочный группынат лийын. Илышыштым тӱрлӧ сфера дене ваш тӱкнен, тӱрлӧ специалист деке ой-каҥашлан мияш логалеш. Кызыт, мутлан, психологын полышыж деч посна нигузе огеш лий. Нуно шкем сеҥаш, илышым волгыдо шинча дене ончалаш полшат. Тазалык дене эмганен вияҥше йоча-влакым куштышо ешлан эшеат неле. Психологий арня кышкарыште Марий Элын тӱҥ внештатный педагог-психологшо Ольга Калмыкова тыгай ава-влак дене вашлийын. Эмоциональный состояние дене паша тема дене мастарлык классым эртарен. Тазалык шотышто эмганен вияҥше йочалан ава-влак кугу тӱткышым ойырат гын, шкаланышт тудо огеш сите. А тыгай годым ава-влакын физический да тӱҥжӧ психологий состоянийышт моткоч неле лиеш. Ме, психолог-влак, палена, пиалан аван йочажат пиалан. Сандене тыгай ава-шамыч дене пашам ыштыме годым нунын эмоциональный состоянийыштлан тӱткышым ойырена. Аван ласкалыкше эн тӱҥ. Нуно шкеныштым ласкан кучат гын, икшыве-влакат тугаяк лийыт. Упражнение, которое мы с вами делаем, называется бесконечный круг. То есть это то состояние, в котором вы очень часто бываете. Чынак, тазалык дене эмганен вияҥше йочам ончышо ешлан чылажат нимучашдыме гай чучеш. Но психолог-влак палемдат, кеч-могай нелылык гыч лекташ лиеш. Лачак тиде нуно кандыра пример гоч пеҥгыдемденыт. Ава-влаклан социальный институтышто тыгай занятийым 2 ий эртарат. Нуно тренинг сынан улыт. Тыште нуно шке эмоциональный фоныштым кучаш, тудым ончыкташ да налаш тунемыт. Эше весым, тыгаяк йочам куштышо моло ава-влак дене вашлийыт. Есть петельки. Сюда руку засовываете. Психолог деке канаш коштына. Канаш. Мутланена, вес-шамыч дене ом нална, ваш-ваш. Кузе полшена манме гай. Самый основной же канаш коштына бетышке. Психолог когон палша пӓлӓш ӹшкӹмӹм, что ӓвӓлӓн ӹшкӹлӓн тоже веремӓм келеш шукыракым кодаш. Тетявлӓ гишӓн веле тумаяш агыл. Потому что ӓвӓжӹ тетявлӓлӓнжӹ ресурс ылеш. Чем ӓвӓ ӹшкӹмжӹм яжоракын чувствуя, тем тетявлӓжӹлӓн шукырак пурым ӹштен кердеш, палшен кердеш. Тазалык шотышто эмганен вияҥше йочам ончышо ача-ава-влак дене вашлиймаш психологий арнян ик эн тӱҥ вашлиймашыже лийын. Тыгак арня жапыште туныктымо тӧдӧжлаште тематика сынан квест, модыш, мутланымаш-влак эртеныт. Туныктышо да психолог-влаклан семинар лийын. Кажныже тунемше-влакын усталык потенциалыштым шуараш, тыгак тунемше туныктышо кыллан тӱткышым ойыраш виктаралтын. 17 гычын 22 октябрь марте республикыштына психологий арня эртаралтеш. Психологий арня йоча-влакым, тунемше-влакым психологий тӱня дене тӱрлӧ оҥай форма полшымо дене палдара. Тений Россий Федерацийын просвещений министерствыже туныктыш системыште психологий службым вияҥдыме шотышто концепцийым пеҥгыдемден, тиде концепций дене келшышын Марий Эл Республикын туныктыш да шанче министерствыже тыгакак республикысе психологий службым вияҥда. Психологий ик эн неле да кӱлешан дисциплина. Тудо йоча дене кылым муаш, нелылыкым кораҥдаш полша. Но пашам кугыеҥ-влак шке гыч тӱҥалшаш улыт, маныт психолог-влак. Психологий арня тиде ситыдымашым огеш кораҥде гынат, тудым рашемдымаште эше ик ошкылым ончыко ышташ полша.